السعادة هي الفرح. السعادة أن يمر يومك كله من دون أن يتكدر خاطرك بشيء. ولكن السعادة ليست شيئا ملموسا تمسكه، أو ليست شيئا محسوسا تشتريه. السعادة شيء باطني له علاقة بالقلب، ليست شيء محسوس، هي شيء معنوي. لا يستطيع الإنسان أن يشتري من سوبر ماركت ولا من دكان ولا أي مكان، لأنه لا يحصل إلا في الباطن ولا يسكن إلا في القلب. Kemudian beliau mengatakan, semoga seluruh penduduk Aceh dan khususnya seluruh penduduk Banda Aceh ini Allah berikan penjagaan dari apapun yang tidak menyenangkan, dari apapun yang kita benci, dan semoga kita semuanya ini yang tinggal di sini, seluruh umat Islam yang ada di sini, Allah menjaga mereka dari apapun kesengsaraan, apapun yang tidak kita senangi. Ini yang pertama adalah doa untuk kalian para penduduk Aceh yang tinggal di Aceh ini. Kemudian beliau mengatakan, ketika seseorang membayangkan tentang kebahagiaan, lalu apa makna dari kebahagiaan tersebut? Apa arti dari bahagia itu? Bahagia adalah hati kita merasa senang. Bahagia adalah perasaan yang tidak mungkin untuk disentuh, tidak mungkin untuk tiba-tiba bisa dilihat, tidak. Tapi ini adalah perasaan yang tidak ada hubungannya dengan tempat, tidak ada hubungannya dengan waktu. Ini adalah bahagia, adalah satu bentuk yang secara maknawi, tidak secara hissi, tidak bisa kita lihat secara nyata. لذلك عندما وصفه الإنسان الصالح، ما هو تعريف الإنسان الصالح؟ ما هو تعريف الإنسان الصالح؟ من هو الإنسان الصالح؟ تعاريف كثيرة، منها أنه المتقي المؤمن الذي ترك المعاصي وواظب على الفرائض. لكن هناك تعريف جميل جدا وبسيط، وإذا ذكرت لكم لن تنسونه أبدا. Lalu di sana ada pengertian orang yang soleh. Apa makna dari orang soleh? Mereka mengartikan istilah ini dengan berbagai istilah. Ada yang menyebutnya orang yang menjaga ketakwaan, namanya soleh. Orang yang tidak mau melakukan maksiat sama sekali, namanya soleh. Ada yang menjaga kewajiban fardu, itu juga disebut soleh. Tapi ada di sana satu pengertian yang umpama ini kalian dengar, yaitu maknanya orang soleh, kalian insya Allah tidak akan melupakan apa arti orang soleh. التعريف هو أن الإنسان الصالح مثل السكر. الإنسان الصالح مثل السكر، قوله سكر، قوله. Apa arti orang soleh? Ada yang mengartikan arti soleh adalah seperti gula. Orang soleh itu seperti gula. ما رأيكم في شاي من دون سكر أو عصير من دون سكر أو كيك من دون سكر؟ هل يصلح؟ Apa menurut kalian kalau kita membuat kopi atau membuat teh tapi tanpa gula? زين؟ Enak. عندما يوضع فيه السكر يحب الإنسان أن يشربه، صحيح؟ Kalau kita kasih gula, semuanya pasti ingin meminumnya, benar? الإنسان الصالح مثل السكر، إذا جلس في أي مجلس يتحلى به المجلس، يحلو به المجلس. ما شاء الله، مثل البخور الجميل. عندما يجلس مع أقاربه وأقاربه كل فرحانين منه، ما شاء الله. بعكسه الإنسان السيء العاصي مثل النار، أينما يدخل يشعل النار كأنه يحمل معه نار. يشعل نار الفتنة مع هذا، يشعل نار الغيبة مع هذا، يشعل نار النميمة مع هذا، يتكبر على هذا، يحتقر هذا، يحسد هذا. وكل المعاصي هذه عبارة عن نار. المعاصي هي من النار. لماذا من النار؟ لأنها تؤدي بالإنسان إلى النار. المعاصي تأخذ بالإنسان إلى جهنم. الفرق بين الإنسان الصالح أنه يحلي أو الأوقات والمجالس،
الإنسان السيء هو الذي يفسد الأوقات والمجالس ويحرقها بأعماله وبقلبه الفاسد. Yaitu ketika orang soleh ini kita umpamakan gula. Ketika apapun kita di situ taruh gula, maka siapapun pasti senang, ingin meminumnya, ingin memakannya. Begitu pula orang soleh. Kalau orang soleh ini masuk ke majelis, ke orang yang sedang duduk-duduk bareng, maka dia akan menjadi perhiasannya majelis. Maka majelis itu akan terasa manis, terasa enak karena kehadiran orang soleh tersebut. Ini orang soleh, siapapun yang ia temui pasti rasanya sangat nikmat. Ketika dia duduk dengan kerabatnya, maka dia menjadi perhiasan kerabatnya tersebut. Dan sebaliknya, orang yang suka bermaksiat, orang yang tidak soleh, ia ibarat api. Apapun yang ia temui pasti akan terbakar. Orang yang tidak soleh, ketika ketemu dengan orang lain, maka dia membuat ghibah, menggunjing. Ketemu orang lain lagi akan membuat adu domba, namimah. Ketemu orang lain lagi dia akan bersifat takabur. Ketemu orang lain lagi dia akan hasad. Dia akan merasa benci dengan orang itu. Ketemu siapapun maka semuanya akan berubah menjadi api. Karena memang maksiat ini adalah api yang menarik manusia untuk masuk ke dalam api neraka. Allahumma ij'alna min ibadik as-salih. هذه الأمثال نضربها لماذا؟ لأن الله قد ضرب الأمثال وتلك الأمثال نضربها، بل ضرب الله المثل حتى بالبعوضة. ضرب الله مثلا مع بعوضة فما ضرب الله المثل بالنحل. ضرب الله الأمثال لماذا وجاء بالقصص في القرآن؟ لأن الإنسان عندما يسمع المثل أو يسمع القصة تؤثر فيه ولا ينساها أكثر من الموعظة. Ada sebab. Karena memang Allah suka membuat misal-misal di dalam Al-Quran, di dalam kitabullah, dalam kalamnya tersebut. Bahkan Allah menyebutnya tidak malu Allah membuat misal yang beliau memisalkan menggunakan dengan nyamuk ba'udah, atau Allah membuat misal yaitu dengan nahal, yaitu lebah. Dan Allah membuat misal-misal yang sangat banyak. Karena kita akan lebih mengena kalau kita mendapatkan misal, kita akan mudah untuk memahami kalau Allah membuat yaitu misal, daripada ketika kita mendapatkan nasihat yang sangat panjang terkadang tidak bisa masuk ke dalam hati kita. إذن الإنسان الصالح هو صاحب القلب السليم. كيف يصفي الإنسان قلبه لأجل يكون من الصالحين؟ سنضرب لكم قصة واحدة ونختم خلاص. كيف يكون الإنسان صاحب قلب سليم؟ لأنك لن تكون أبدا فرحان ولا سعيد في حياتك إذا كان قلبك وسخا، إذا كان قلبك يحمل الحقد والحسد والغش، لن تكون أبدا سعيد. ولو حتى كنت عالم، ولو كنت حتى مشهور، ولو كنت غنيا، ولو كنت رئيسا، وقلبك غير سليم لن تحس أبدا بالسعادة، وستمر عليك حياتك بسرعة وتموت بسرعة وتشيب بسرعة وتنتهي الحياة وأنت لم تقضي منها أي وطر. Yaitu beliau akan memberikan kepada kita satu kisah yang menyebutkan hal itu. Jadi orang soleh itu adalah orang yang hatinya sangat bersih, hatinya ini sofi, salim, hatinya ini selamat, tidak punya rasa apapun kepada orang lain, tidak menyimpan rasa benci, rasa takabur, rasa bangga diri, semuanya tidak ada dalam hatinya orang soleh. Sehingga rasa kesolehan, kebahagiaan ini hanya bisa dirasakan. Tidak mungkin orang ini disebut soleh, bahagia, tapi hatinya ini menyimpan kekotoran-kekotoran. Sehingga beliau memberikan contoh, yang contoh ini adalah sangat indah. Bisa kita kenang contoh tentang orang soleh, orang yang paling bahagia tersebut. Dan orang tidak kita sebut dia bahagia walaupun dia alim, belum tentu dia soleh. Orang ini mungkin terkenal juga belum tentu. Orang ini punya jabatan rais, belum tentu juga. Orang ini orang yang kaya raya juga belum tentu juga. Al-Habib Al-Allama Hasan bin Salih Al-Bahr, alim, zahid, قائم الليل صائم النهار، لا يملك من الدنيا إلا القليل ولكنه كريم، يقرأ كل ليلة في رمضان ختمة من القرآن، كل ليلة في
في ركعتين، في ركعتين ليست مفرقة، يقرأها من أولها إلى آخرها في ركعتين. Yaitu kisah ini tentang seorang yang alim, orang besar. Beliau bernama Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, orang yang zuhud, seorang yang hatinya bersih. Beliau ini tidaklah termasuk orang kaya, tapi punya jiwa yang dermawan. Setiap masuk Ramadan, beliau punya wirid, yaitu menghatamkan Al-Quran di dalam 2 rakaat sholat sunnahnya setiap malam di bulan Ramadan. هذا الحبيب يوم من الأيام التقى به تلميذه ومريده الشيخ عبد الله بن سمير صدفة في شوارع بلده دي صباح في حضرموت في اليمن. وكان هذا الحبيب يمشي وبجانبه بعض الأولاد الصغار صغار السن أيتام، كلهم أيتام. وكان الحبيب يعتني بالأيتام والفقراء والمساكين كثيرا. فسأله تلميذه: السلام عليكم ورحمة الله سيدي الحبيب. عليكم السلام ورحمة الله. إلى أين تذهبون حبيبي؟